Pastor Dr. Ngun Cer Chin hi kan miphun lakin Pathian nih a rianṭuantu dingah fangbuthim bantuk tein aa thim i degree sangpi a kan lakpiak i Pathian rian a kan ṭuanpiaktu a si. Philippine ram ah BTH, MA, MDiv degree a lak hnuah Hakha i Bible sianginn pakhat te kan ngeihmi Chin University, Chin Christian University ah lecturer a kan ṭuanpiak. Cu hnuah caan zeimawzat a ṭuan hnuah Rangoon MIT Bible sianginn ah MTH a dih. Cu dih cun sianginn ah a kir ṭhan. Pathian nih a kan zaangfah i Germany ram ah Regensburg University ah PhD a kan kaipiak i tlamtling tein a dih kan i lawm kho taktak. Anih hi midang degree lak he aa lo lo tiah kan ruah zungzal. A ruang cu va ngeih bu le fanu fapa zohkhenh le chungkhar tintuk khuasak tlaih bu tein PhD a kan lakpiakmi a si i kan i lawm kho taktak. Atu lio ah hin Nunbek Chin Christian Fellowship Khrihfabu ah pastor a ṭuan i Chin Christian University ah lecturer kha a langin a ṭuan ṭhiamṭhiam i tutan ah hin kan Khrihfabu nih nu cawnpiaktu dingah kan hun sawm i Khrihfabu rian tampi kaltak in an innchungkhar khar he kan sinah an rak phan. Bawipa thawhṭhan ni ah kan dihlak i hal ṭhan in ruatṭi ṭhan in thlarau thazaang la ṭi ṭhan hna usih tiah ka rak i thimmi Baibal caang hi hmun hnih ah ka rak rel lai. Hmunkhat cu Filipi dal hnihnak caang khat nak te kha a si. Filipi dal hnihnak caang khatnak. Khrih chung i nan nunnak nih khan aan ṭhawnter hna maw? A dawtnak nih khan nan hna aan ngamter hna maw? Thlarau he hawikomhnak nan ngei maw? Pakhat le pakhat nan i daw in nan i zaangfah maw? Hmunkhat cu Kolose dal thumnak, caang 20 le caang thumnak le caang 20 le caang linak kha si lai. Kolose dal thumnak, caang 20 le caang thum in caang 20 le caang li. Zei thil nan tuah paoh ah minung caah si loin Bawipa caah ka ṭuan ti lungput ngei in nan thinlung dihlak in ṭuan u. Bawipa nih nan ṭuan man aan pek hna lai kha philh hlah u. A mi ca i a chiami laksawng kha aan pek hna lai. A rian nan ṭuanmi Bawipa taktak cu Khrih kha a si. Amen. Kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tan kan rak phak tikah kan nu le hna nih Seherh taktak in an vun kan sawm i nikhat chung te kha kan cawng ṭi hna, bia kan i ruah hna. Hi chungah kan i ruahmi hna cu ceunak nun kha a si. Ceunak nun a si. Cu ceunak nun chungah cun lenglei kan sung ti kan rak i ruahmi vialte kha chunglei nun ah kan co ṭhan lai. Thluachuah kan co lai timi te kha tinin kan rak cawng ṭi hna. Cu chungah Bible hi a biapi bik i kan kaumi le kan zohmi cu a si. Cu Bible kan zohmi fiang chinchin i kan theih khawh nakhnga hruaitu ah tiah Johari window timi kha kan zoh ṭi hna. Cucu thlalang awng pakhat te kha si, theory pakhat an rak chuahmi a si. Educator, psychologist a simi nih an rak chuahpimi theory kha kan zohṭi hna. Hi chungah hin minung sining kha phunli in an chimmi te kha kan zohṭi hna. Phunkhat cu minung kan sining ah hin kanmah zong nih kan i hngalh i mi zong nih an kan hngalhmi open area timi aho paoh sinah langhter khawhmi, chim khawhmi, phuan khawhmi area pakhat kan ngei. Cu area cu Bible he kan zohṭi tikah ceunak nun kha a si. Ceunak nun chung i tette kan khan khawhmi, kan chimmi, kan rel khawhmi kha a si. Area pahnihnak cu blind area ti si. Mi lawnglawng nih an kan hngalh i kanmah nih a ruah i kan rak i hngalh lomi. Kha area khan minung a um i kan um. Cu chung i a ummi thil cu kan i hngalh lo nain mi nih an rak kan hngalhmi an si tikah mi caah kan sining tluk i a kan siter lotu ceunak chungmi kan sinak in ceunak chungmi kan si kha. Ceunak mi kan si tluk i a kan langhter lotu thil tete kha an um. Cucu blind area. Cu hnu ah unknown area timi um ṭhan. Hidden area timi um ṭhan. Hidden area cu kanmah lawnglawng nih kan i hngalh i mi nih an kan hngalh lomi. Khakha mi nih an theih sual ahcun ti kan ṭihmi, an hngalh sual ahcun ti kan phanmi. Cu area chungah kan um tikah ṭemṭawn i kan umnak. Cun unknown area kanmah zong nih kan rak i hngalh lo i mi zong nih an kan hngal lo nain kan sining chungah rak ummi muihnak thil zong a si khomi ṭemṭawntu thil kan hngalh lo karte unconsciously kan hngalh lo karte kan ṭhen ning maw asiloah khi kan rak hmuh kan rak tonmi kan thinlung kan nunnak a uktu kan hngalh lo bu te a rak kan ṭemṭawntu a kan uktu khakha muihnak chung nun i a kan kalpitu thil ṭhalo zong a si khomi tampi umnak kha kan zoh. Cu kan zohṭinak thawngin kan i tinhmi cu mah sining i hngalhthiam i ceunak nun chungah a nungmi ka si timi i hngalhnak pumpak sining ṭhannak in ceunak chungah a nungmi ka si hi ti i hngalhnak pehtlaihnak kongah ṭhan in ceunak chungah a nungmi ka si ti i hngalhnak midang he kan i pehtlaihnak ningcang ah ṭhan in ceunak chungah ka nungmi si ti i hngalhnak bu rianṭuannak ah thazaang chuahthiamnak bu rianṭuannak ti tikah mino upa ngakchia ti bantuk umṭi tik ṭuanṭi tik zongah ṭuanthiamnak le thazaang chuahthiamnak ngeih in ceunak chungah ka nung timi i hngalhnak cun hawikom serthiamnak le bu rianṭuannak ah ṭhannak cucu kan i tin bu dangdang he pehtlaihnak i pehtlaih thiamnak ah cucu kan i tinhmi a si. Cu kan i tinhmi ceu cu ceunak chung nun atu i open area timi a va kauh chinchin nakhnga ca dingah tinhmi a si. Cu vialte cu kan i ruah hna i zahan zongah khan tinhmi pathumnak le thawngṭha Paul nih a kan cawnpiakmi Khrihfabu bia a rak cahmi hna kha kan zohṭi hna. Tuchun ah hin cucu ka vun peh ṭhan lai i midang he pehtlaih ning cangah ṭhannak le ceunak chungmi kan si ti i hngalhnak Khrih ca tete ṭha a simi sinak kha cu kan i tinhmi cu zeitindah kan hmu lai timi te kha kan vun zohṭi hna lai. Cun bu rianṭuannak ah thazaang chuahthiamnak hihi zeitindah thazaang kan chuah thiam lai i ceunak chungmi kan sinak hi tette kan khan khawh lai timi kha kan vun zohṭi hna lai. Tuan ah kan vun relmi kha a si. Kolos dal thumnak kha chung kha a si. Hihi kan theih zungzalmi te kha a si. Bu pakhat timi hi a hmasa bik ah innchungkhar bu hin Paul nih cun a rak zoh i a rak cawnpiak hna. Nunnak thar i i hawikomhnak tiin a rak cawnpiak hna. Cu ahcun pehtlaihnak tete hi a rak chim i pehtlaihnak hi pakhatnak ah aa neih bikmi pehtlaihnak in a thawk. Aa neih bikmi pehtlaihnak. Nupi hna, vale hna, nu le va cu vawlei cungah aa pehtlai bikmi kan si. Kan sining aa thei dihmi kan si. Aa hrawm dihmi kan si. Cu pehtlaihnak aa neih bikmi te cun a rak thawk. Cu hnuah ngakchia hna a ti. Fale le nu le pa pehtlaihnak tlawmpal te a vun i hlat deuh cangmi. Cucun a peh. Cu hnuah sal le hna ti. Cu hnuah bawi le hna ti a vun i hlat deuhmi pehtlaihnak. Kha pehtlaihnak kha hmangin nunnak thar i i hawikomhnak ah hin bu he umṭi tikah thazaang chuahthiamnak pehtlaih ningcang kha Paul nih a rak kan cawnpiak. Cu pehtlaihnak ah cun zeitindah kan nun awk a si? Nupi hna nan vale nawl kha ngai hna u. Nan vale nawl kha ngai hna u. Cucu Khrihfa nan si bantukin nan tuah awk a si ti kha a si. Nupi le nih nupi le a kan fialmi a fawi taktak. A fawi taktak mi khi si. Ni fatin in cu tuah u, kha tuah u, cu tuah u, a um bak lo. A fawi taktak mi khi a kan fial. An nawl ngai hna u ti si ko. A fawi taktak. Thazaang chuah a hau bak lo. Ṭhut hmun in dirhmun in um hmun in tuah khawh a simi thil si. Cu te cu a kan fial. Nupi le hna nan vale nawl ngai hna u ti si ko. A fawi taktak mi a kan fial ca hin kaa lawm tuk. a phunphun khi kan fial hna si lo. Nifatin a thil ṭeih piak rak ka ti hmanh selaw kei cu cu ka tuah kho men lai lo dah. Tuzing hmanh kha a kung le siang angki ka ṭaih i kaa harh taktak. Nupi le hna nan vale nawl ngai hna u. Nawl ngaih cu zeidah a si? Nawl ngaih cu zeidah a si? Nan theih tukmi kha a si ko. Cucu tuah u si an ti tikah aw a ṭha. Cuka cun kal u si aw a ṭha. Hi cu tuah hlah u si aw siseh a ṭha. A fawi taktak thadam taktak i tuah khomi rian te khi a si. Cucu pehtlaihnak kongah ṭhanchonak ah ningcang te i kan i pehtlaihnak hnga ceunak chungmi kan sinak kan hmuhsaknak hnga ca dingah cu pakhat te cu an fial. Nupi le hna a ti ṭhan. Va le hna vun ti ṭhan. Nan nupi le kha daw hna u law biahrang in ti hna hlah u. A fawi chinchin lo maw cucu? Dawt a fawi taktak. Nan kan dawt ciami pei kan si ko cu. Cucu dawk bonus an pek ko hna cu. Dawt lomi pi kha va daw hna u fial a si bak lo. Dawt ciami ka dawt bak ti nan kan thimi nan kan ṭhitmi kha pakua pahra chung in nan kan thimmi zong an um lai cu mu. Mi cheukhat cu san an tlai theng lo i mi cheukhat cu pahnih pathum cheukhat cu pakhat bak zong a si kho men zei paoh a si kha dawt cia kha si ko. Dawt cia te ṭhitmi bak kha daw hna u ti fial tikah cun nan nih chinchin cu bonus bak kha si. Cu nan dawtnak hna cu zeitindah nan theihter hna lai ti tu te kha a vun in chap ṭhan hna. Pa hi cu hngalhte hi an an i harh ṭheo. Hngalhte khi an i harh ṭheo tikah khin cuti deuh i ti vun chim. Khuachel ahcun color hmanh hi pei an blind rua ti hin ka ruat ṭheo cu. Laura pa nih a hringmi kha ma a ka ti a rak chuahpimi hi a dangpi bak khi si ko. Cu ruangah fiang deuh te chim nan herh tikah khan biahrang in ti hna hlah u timi te kha si. A vun fianter kha dawtnak hi he chet plus lawng te i a ruatmi pa le an um theo. Cu ka tuah piak tikah kha ka tuah piak kha ka tuah piak timi a plus mi lawng te khi khi bantuk lawng te khi ka dawt kan dawt hna si chuni tak nan ca ka tuan cucu kan tuah piak hna cu kan cawk piak hna cucu kan ti piak hna ti i dawtnak a langhtermi pa le khi an um theo. Khakha a si lo Bible nih a kan cawnpiakmi dawt ning hi i daw awhrang in ti hna hlah u ti khi si ko. Kan biachim ah hin ti 95% hi tone matters ti si ko. Aw hi bia zei bantuk bia kan chim hmanh ah kan awcawi i a hran le a nem a 95% khi kan tone a niam a niam le a san a hran le hran lo ah khan si ti si. Bia ṭha tuk a si lomi hmanh khi hrang lo deuh i chimmi cu mi hna lut. Bia ṭha chinchin cu hrang lo i ṭha te chimmi cu mi hna a lut tuk. Cu ruangah nupi le dawt cu biahrang chim lo hin langhter u ti kha si ko. Mi hi a sawsawh ah kan rel theo. 95% bak hi a rak si ti si. Khakha mi tampi nih an zoh an hlet an hlet i an rak chimmi khi a si tikah rak ti chunh hnik hmenh u i a si ko nan rak ti ve lai. Aw hrang chim lo kha lungthin a dam tuk, tha dam tuk, zaang a dam tuk. Cu ruangah aw hrang in ti hna hlah u timi te kha in chap hna. Pa le hna nupi le nan kan dawtnak, nupi le dawtnak langhter hi aw hrang ti lo te kha rak si ti. Cu hnu ah cun pei bia ṭha ṭha cu kan i ruah khawh hna lai cu. Cu hnu ah cun pei thilpuan thar cawknak kong cu kan i ruah khawh hna lai cu. Cu hnu ah pei motor cawknak kong, cu hnu ah pei biakinn kalṭinak kong, cu hnu ah pei innchungkhar thlacamṭinak kong, cu hnu ah pei fale ṭhanbawmhnak kong cu kan i ruah khawh hna lai cu. Aw hrangpi in kan nan vun kan ti ah khan cun zeihmanh kha i ruah khawh si ti lo. Cu ruangah kha bantuk aw cawi te kha hika hin a rak kan cawnpiakmi kha si ko. Ngakchia hna ti ṭhan. Ngakchia hna cu fale an si tikah tite hin distant te kha vun um deuhmi kha si cang. Khrihfa nan si caah nan nu le nan pa kha upat hna u. Khrihfa nan si caah a ti. Zei ruang hmanh kha chim lo. Nan nu le nan pa kha miding tuk an si ruangah nan nu le nan pa kha zu ding lomi an si ruangah nan nu le nan pa kha mi fel tuk an si ruangah nan nu le nan pa kha mi cathiam an si ruangah upat hna u a si lo. Nan nu le nan pa sining zoh kha an fial bak hna lo. Nanmah sining te kha an zohter hna. Khrihfa nan si caah Khrih i a fa zeitluk in dah a sunlawi. Khrihfa nan si caah Khrih nih nan caah a rak nung i Khrih nih nan caah a thi Khrih cu nan caah a tho ṭhan i a thawh ṭhannak nunnak thar an hrawmhmi nan si. Nunnak thar ah a nungmi Khrihfa nan si caah nan nu le nan pa kha upat hna u ti si ko. Nu le pa sining kha zoh a kan fial bak lo a ṭha tuk hringhran ka ti ṭhan. Nu le pa sining zoh hi kan fial selaw kan nu le kan pa hi kan hei zoh hna hnga i dawt lo hmanh a fawi cu. Hakha ka um chung ah hin CCC ah khan ca ka rak chim. Ka pa hi CCC ah khan a rak leng ṭhawn. Mawng tat khan rak leng. Ka zang na fa ning hi cu na rian bak hi cu a ven ka ti ṭheo. Khua che le thlacamnak kan ngei ah ka zang na fa ning cu nan thlacam bang ni cu an cem ṭawn hna ning hi cu kan dang ta tu lai ka ti. Khua che le cun ah ka vun ti ka vun al hnik. Asinain Khrihfa nan si caah nan nu le nan pa upat hna u. Ka nu, ka pa, ka upatmi nih ahodah a lawmhter? Bawipa Pathian a rak lawmhter cu. Nu le pa lungthin lawng si loin Bawipa Pathian lungthin bak kha a va khen cu. Khakha a kan fialmi si. A fawi tuk cu upat cu zeidah a si? Upat cu zeidah a si? Kha. Ngakchia te zeihmanh a chia ṭha thleidang kho rih lomi kan si ahcun an nawl ngaih kha si ko. Tuah hlah timi tuah lo, tuah timi tuah kha si ko. Atu bantuk in mino tleirawl a chia ṭha thleidang khomi kan si ahcun nu le pa he an chimmi paoh kha cohlan bak. Cohlan bak i bia i ruah kha kha nu le pa upat cu si ko. Cuti kan tuah a si ahcun Bawipa Pathian lungthin a khen i Bawipa Pathian a lawm. Nihin ah ram ram ṭhangcho tuk nannih cu zei bantuk lei paoh in sophisticated nan si. Technology lei in siseh, education in siseh, IT information technology sin seh, sophisticated youth nan si. Kha bantuk nan si tikah nan nu le nan pa Lairam i a rak chuakmi, a rak ṭhangmi maw? Cellphone thai zong a thiam ve lomi maw? Ti bak ti bak ti bak ti bak i tuahmi. Zeiti hmenh khan khi i chawnhbiak khawh lo, i theihthiam lo caan khi a um ko lai. Kha tikah khan cohlang bak ko hna u an sining te kha. Cohlang ko hna u law hi cu a si kho bak lo ka nu, hi cu a si kho bak lo ka pa nan timi te a va um ve sual si le bia i ruah u. Cu biaruahnak chung cun nan nu le nan pa nih nan kumkhua nih a rak phak ve rih lo i nan ton rih lomi thil, an kumkhua nih a rak phak ruang i an tonmi thil, an cawn ruangah an thiam ruangah si lo, an kumkhua nih a phakmi, an hmuh an tonmi thil nih a phak ruangah an rak cawn vemi an hngalhmi kha an in hrawmh hna lai, an in chimh hna lai. Kha tikah khan chungkhar ah biaruahṭinak um lai i Bawi Khrih nih a kan duhpiakmi pehtlaihnak chung khan i pehtlaih i ṭhanṭi khawh kha si. Cucu a biapi taktak. Pathian lawmhmi thil a si. Nan nu le nan pa kha upat hna u ti kha si ko. Cu hnu ah sal le hna a ti bawi le hna a vun ti ṭhan. Cucu a vun i hlat ngaimi khi a si. Hika hmun ah hin cu bantuk ṭhiamṭhiam in nu le pa hna a vun kan ti ṭhan. Nu le pa nih kan fale cungah kan put ding lungput, nan fale kha an ingpuang hna, eh, an ingpuanter hna hlah u. A biapi taktak. Laimi cu hei ti ta ve ko ning. Fale ingpuanter hi kan hmang ngai. An kan her tuk lio ah khin aw ka fa ti chawnh le biak khi kan hmang lo. An kan her lo lio caan pi anmah te i game te hna nih zo lio pi kan lungthawh kan vun i manh khin he chate va kal i va tuai thling zat hei teng mah te kha an nih ca bak ah khan cun torture cang tuai a si ti lo lawmhter a si ti lo Kha bantuk tete kha ralrin a rak herh taktakmi si an ingpuanter hna hlah u ti si. Tahchunhnak ah atu cu chan tiluan nih an fenh dih tikah game an i celh hnga. Game an i celhmi te kha ka nu minute panga te chikkhat ka hngak ta. Mah di hnu thlacamnak kan ngei lai an ti ahcun rak hngak ve ko hna usih. Vun hngak ta ve ko hna usih. Cu hnu ah khan kan duhmi te kha kan tuahpi khawh hna lai. Cu lo i chia ra timi phun i ingpuannak kha An thinlung a thiangmi te a hmemi te kha voi khat voi hnih voi hra an inn kan puanter hna si ahcun an lungdong sual lai ti cu. Lungdongh hi ṭih a nung taktak. Minung kan lung a dongh cang hnu ahcun zeihmanh aa tuah thiam ti lo. Hika hmun ah tampi kan hmuh hna cu. Depression an ngah, an lungdong. Lungdongmi minung hi bia hi an hal tawn hna i khi thathut an puh hna mi cheukhat nih zeihmanh an huam lo tikah thathut an puh hna. Khakha a si lo. An lung a dongh tikah khin bia ka khat hmanh hi ka chim kho rua lai lo tiah an lung a rak dong ti si. Thil tla te hmanh khi ka char kho rua lai lo ti khin an lung rak dong ti si. Lungdongh a fak taktak. Khi pinah aa chapmi um ti lo, limit an phan. Kha bantuk i lungdongh kha kan fale hi nu le pa nih phanter hi a fawi te. Cu ruangah cun kan nih kan rak ṭhan ning eh cutin kan rak sining timi tahchunhnak kha a um ti hlah seh. Zei ruangah hika hmun ah hin Bawipa nih a kan zaangfai a kan hruai i hi ram hin a kan chiah tikah hi ram sining kalning umning zong kha a si khawh chungin zoh ve thinlung kutka on i a si khawh chungin kan sining dihlak bakin kan sining dihlak bak khan i zuam kha kan hau. Kan fale kha ai puanter lo kan hau. Caan pek te kha kan hau. Kei cu nizan ti ni tiah fa ngeimi ka si. Keimah hlan ah fa ngeimi lawng te nan si, nan theih cia, nan hngalh cia dihmi kha si. Hi kong ah chim awk zong kha ngeimi ka si lo. Nanmah nih nan thei tukmi kha si. A tawinak bik cun nunnak thar i kan i hawikomnak kan nunnak ah hin nan fale kha an ing puanter hna hlah u. An lung a dong sual lai timi te kha ni fatin tein kan i nunpimi kha a rak si. Cu hnu ah bawi le sal hlat ngai kan i pehtlaihmi kong kha vun chim ṭhan. Sal le hna nan bawi le kha zeizong ah an nawl ngai hna u ti si ko. Hika hmun ah hin mi kuttang a rianṭuanmi tam deuh kan si. Kan bawi le hna kan cung i ummi hna nawlngaih kha kan fial. Nawlngaih hi a ṭha tuk cu. Ngakchia te nu le pa nawl nan ngaih a si ahcun sianginn nan phan lai. Saya te nawl ngaih nan i harh ti lai lo. Ma cu tuah u ti yes lengmang kha hau. Nawl ngaih. Cu hnuah rian nan lut ṭhan lai. Boss te nawl ngaih ṭhan hau. Nawl ngaih khi nunnak he aa ṭhen thiammi si lo. Cu ruangah ngakchiat lio te innchungkhar ah nawl nan ngaih a si ahcun training nan awng cang. Siang nan kai tik nan sia te tuah u nan timi hna aw fawi te nan ti cang lai. Siang kai caan a vun dih i rian nan lut tikah nan boss te nih asilole bawipa nih thluan chuah hna i boss nan si zongah cunglei rian ṭuanṭi hoi an um cang. Cucu tuah hna u si ti khan yes ti kha fawi cang. Nawl ngeih. Nawl ngeih cu thadam tuk cu. Kha ruangah chungkhar in thawk, nu le pa sin in thawk, cun kalpi thluahmah dingmi kha rak si. Tikah nan bawi le kha nawl ngai ko hna u ti si ko. Caan tampi harsatnak um lai. Holh kan i har ruangah, cawlcangh ruangah, a phunphun in kan ram chung i kan rak um lio ahcun kan duh saram te khan ka nu le hi zung an rak kai thil tahnak an rak put peng. Zung ah hin thil an rak tak kho peng. Kha bantukin Kawlram sining ah aa dang taktak hika hin cun seh he i zuam bak i cawlnak hmun kha si cang. A phunphun in sining dihlak chuah bak khan cawlnak hmun a si tikah caan tampi ah kan i herhnak um lai. Sihmanhsehlaw an nawl ngai hna u ti kha si ko. Bawi ṭhalo kan ton hna lai, bawi ṭha kan ton hna lai, sihmanhsehlaw an nawl kha ngai ko hna u a ti. An mit hmuh lawngah lungton i zuam loin Bawipa an hmaizah caah lungtak tein an nawl ngai hna u ti a si ṭhan. Anmah kha zoh kha si lo, kanmah kha Bawipa kan hmaizah caah a kan hmutu Bawipa a si timi kha lungput khan an rian kha ṭuan ko u. Lungthin tak tein an nawl ngai hna u ti si. I titer kha Bawipa nih a rak hmuh dih. Cu ruangah lungthin tak tein an nawl ngai hna u ti kha si. Zei thil nan tuah paoh ah minung ca si loin Bawipa caah kan ṭuan ti lungput ngei in nan lungthin dihlak in ṭuan u. Mah te hi ka duh taktak. Zei thil nan tuah paoh ah a ti tik cun aa tel dih cu. Nihin ah chungkhar ca san ka tlai lo ka cu innchungkhar lawng ka zoh rawl ka chuang ti ka khing a timi zei thil paoh timi hin aa tel. Innchungkhar kan zohkhenhmi hi Bawipa rian a rak si. Kan fale kan zohkhenhmi hna, kan vale kan zohkhenhmi hna Bawipa rian a rak si. Zei thil paoh timi ah hin aa tel dih. Zei thil nan tuah paoh ah minung caah si loin Bawipa caah ka ṭuan ti lungput ngei in nan lungthin dihlak in ṭuan u ti kha si. Khrihfa kan si caah nunnak thar i a nungmi, nunnak thar chungah aa hawikommi hawikomhnak dam, hawikomhnak ngandammi hawikomhnak, a ngan a dammi pehtlaihnak kan ngeih khawh nakhnga ca dingah hihi a kan fialmi si. Innchungkhar ah, rian ah, bu chungah kan i pehtlaih kan i hawikomhnak ah a ngandammi hawikom pehtlaihnak kan ngeih nakhnga ca dingah zei thil kan tuah paoh ah minung caah si loin Bawipa caah ka ṭuan ti lungput ngei in nan lungthin dihlak in ṭuan u ti kha si. Bawipa nih kha petu hi zoh hmanh u. Bawipa nih nan ṭuan man aan pek hna lai kha philh hlah u. A mi ca i a chiahmi laksawng kha aan pek hna lai. Aan pek hna lai timi cu biakam si ko. Aan pek hrimhrim hna lai. A rian nan ṭuanmi Bawipa taktak cu Khrih kha a si a ti. A rian nan ṭuanmi Bawipa taktak cu Khrih kha a rak si. Nihin ah hin kan sir i a ṭhumi, kan ke i a ṭhumi, kan or i a ṭhumi hi Pathian nih amah muisam keng i a rak sermi a si. A thinlung dihlak in a dawtmi fanu fapa an si. Cu bantukin kan fanu, kan fapa, kan nupi le kan fale, kan vale, kan rianṭuannak hmun i kan boss te an si ah Bawipa nih amah muisam keng i a rak sermi minung an rak si. Nikhat cu sianginn kan kai lio ah hin ka hawinu pakhat nih ka duh lo ngaimi thil te khi rak tuah. Tikah siate nih an kan auh. Siate nih an kan auh i bia an kan ruah. Tikah ka dawt bak vemi ka hawi a si tikah kha bantuk thil a chuah te khan ka ṭin bak ah khan ka thinhung tuk. Ka thinhung tuk i kan i si. Bia zong kha fak ngai in ka vun chim. Cu bak cun Thiang Thlarau nih a ka cawnpiak cang. Ha hi ka hmur ka ka hin Bawipa ka thangṭhat i hi ka hmur ka ka hin amah muisam keng i a sermi a fanu bia ṭhalo in ka timi hi a ka cawnpiak cang. Ka thinlung bak hi a fak ko. Oh Bawipa ka ngaithiam. Ka hawinu zong ka nawl ṭhan. Chikkhat te ka nawl kho lo. Zei ruangah kan i ti dih bak khan ka chuahtak. Khan khat i um ṭimi kan si tikah ka chuahtak hi ka kal hi hnu pi ah ka nawl ṭhan i daw chinchin in khua kan sa ṭi ṭhan. Cu ruangah ka dawtmi ka nu le ka pa hna, ka u le ka nau hna, kan minung hawi hi Bawipa Pathian nih amah muisam keng i a sermi a si. A dawt bikmi a fanu a fapa a si. Khrih Jesuh nih a caah a nung i a caah a thi, a caah a tho ṭhan i nunnak thar a hrawmhmi a si hi kan nunnak ah i seh chih kha rak hau. Cuti kan zoh hna a si ahcun na minung hawi hi na duhduh in na ti kho lai lo i na ti siang lai lo. Zei ruangah Pathian muisam keng a si cu? Kha kan ti ti khan Bawipa lungthin a va khen cu. Bawipa nih a rak theih cu. Amah kan ti bantukin a rak i ruah cu. Bawi Jesuh Khrih kha Damascus lamka ah hodah a rak ton? Saul a rak ton. Bawi Jesuh Khrih nih khan Saul a rak ton. Saul nih ahodah na si a rak ti. Na hremmi ka si ti si ko. Hodah kan hrem ṭung lo. Khrihfa a rak hremmi hna kha Khrih Jesuh nih keimah na ka hrem dawkaw tiah a rak khen. A nunnak a rak khen tuk. A thinlung a rak khen tuk. Cu ruangah kan minung hawi kan u kan nau hna sin i kan chim kan relmi, kan tuah kan sermi vialte nih hin Bawipa thinlung a va suk, Bawipa thinlung a va khen. Fanu fapa hna, nu le pa nan lawmhtermi hna nih Bawipa thinlung a va khen. Khakha kan nunnak ah i sehchih i nun ahcun Khrih chung i kan nunnak ah kan i pehtlaihnak ah hin a ngan a dammi pehtlaihnak chungah a nung a ṭhang khomi kan si. Cu vialte kan tuahmi cu a thei zong an kan theipiak lai lo. Kanmah lila hmanh khi kan i fiang lai lo. Sihmanhsehlaw hika hmun ah hin zoh hmanh u. Laksawng an petu hna. Laksawng petu dawkaw kan rak ngeih cu khi ka hmun khin a si lo. Hi ka hmun hin a si lo. Kan chung hrimhrim ah a nungmi Khrih Jesuh Thlarau nih khan dawkaw cucu a rak theih i laksawng kha an pek. A caan a cu a ti tikah laksawng kha a kan pek i cu laksawng cu a phunphun in a si kho i fanu fapa sin i kan hmuhmi thluachuah laksawng a si kho. Kanmah kan nun hrimhrim ah kan hmuhmi luatnak teinak laksawng a si kho. Kan ṭuan kan kawlnak ah chawva hmanh khi a va si kho. Cu ruangah cun kannih cu nifatin in laksawng petu he a kar a hlang ṭimi, a tlong a lengmi, a lut a chuakmi khua a sami kan si kha minung nih kan ruahnak ah, kan thinlung ah, kan nunnak ah i sehching kan hlan ding kha biapi tuk ti kha Pathian bia nih Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Hihi Filipi Khrihfabu kha Paul nih bia a rak halnak hna khan kan i hal ve cu a herh. Minung sining in a si kho maw? Minung sining in hi a si kho maw? Nang zong nih na rak duh i na rak theih i tuah na rak duhmi kha a si ko. Sihmanh kei zong nih ka rak hngalh ve ko i ka duh i ka tuah ka duhmi kha a si. Kan tuah khawh lomi kan tuah khawh lo ni a a tam tukmi kan duh lo ning pi bia kan chim ni a tam tukmi kan duh lo ning pi kan luh kan chuah i kan tluan len a tam tukmi bia kan hal ṭhan. Khrih chung i na nunnak nih khan ti si ko. Khrih chung i nunnak lo in cun hi thil hi tuah khawh rak si lo. Cuti nawlngai ding i a kan ṭhawntertu, cuti daw kho ding i a kan ṭhawntertu, cuti nawlngai kho ding i a kan ṭhawntertu cu Khrih ṭhawnnak kha rak si. Khrih chung i na nunnak nih khan aan ṭhawnter hna maw? Nihin ah Khrih chungah ka nung maw ti kha a hrampi rak si lai. A dawtnak nih khan nan hna an ngamter hna maw a ti ṭhan. Cu bantuk thil ṭha tuah khawhnak ṭhawnnak kan petu a dawtnak nih hnangamternak thawng khan a si lai. Nihin ah Bawipa dawtnak a hngalmi lawng te kan si. Bawipa nih zeitluk in dah a ka dawt. Bawipa hi ka caah a thi. Bawipa hi ka caah nunnak a pek. Ka caah a thihnak a tei a tho ṭhan i nunnak thar a ka hrawmh. Cu tluk i a sunglawimi ceunak nun ah a ka chiahmi ka si. A dawtnak nih ka hna ka ngamter maw timi chungah ka nifatin check in nun a herh. Cu tikah Bawipa na ka dawtnak hi ka thei fiang rih lo. Bawipa na ka dawtnak hi ka thei fiang rih lo hi. Nihin ni ah ka hna ngam kho lo. Chunglei ah ka hna ngam kho lo. Kha bantuk nun i cheknak kha a herh. Cu hnangamnak kan ngei rih lo cun Bawipa na dawtnak hi fiang chinchin in ka hngalter ko timi bawmh hal awkah kan pawng te ah ummi si. Kan nei u law kan neih hna lai kan ti tu si. Na dawtnak hi fiang chinchin in ka hngalhter ko timi te kha kannih nih hal khawh zungzal a si, sawm khawh zungzal kha a si. Cu nun cheknak cu nihin ah kan dihlak nih kan herhmi kha rak si. Hnangamnak kongah atu chan ah 2019 in kan rak theih COVID-19 a rak chuak. Cu pinah kan ram chungah thawngpang vialte military khu kan rak theih ṭhan. Hika ram cu nan ni nan ram cu dang te i khiti te va um tikah khin phanh a har tuk. Europe cu motor in hitin aa tlawn dihnak hmun si tikah khan zeiti hmenh khan border control kha a har tuk. An i zuam len asinain a har taktak. Thawng kan theih nikhat nikhat Brazil ah kan hmuh hna ti Rome ah nikhat ah hin thong 20 a ruak an fim cawk ti hna lo. A thimi bak in leng an chiah hna plastic tun in. Hiti bak in kan hmuh lengmang hna tikah khin nifatin in khin thinphang thlarau bak hin um si ko. I ṭat dih a si, innpa chakthlang i ton khawh si ti lo, inn chung in chuah a herh taktak mi lawng te si, a phunphun in phung le lam khan mun kan serpiak. Cucu kum hnih chung hi chungah hin Bawipa thawng in dah ti lo ahcun hnangamnak ngeih khawh hi a si lo. Kanmah kan unau kan hawikom chung hmenh hin a lungre a thei tuk i a celh bak lomi kha an um. Khi vawlei lamh hmenh khi a ṭihmi an um. Zei ruangah vawlei ah hin virus um lai i kan zaw sal lai, kan thi sual lai ti tiang hmenh i khi hnangamnak ngei lomi khi an um. Kha bantuk chungah Khrih chung i kan nunnak nih a rak kan ṭhawnter tikah, Pathian dawtnak nih kan hna a rak kan ngamter tikah hnangam lungdai tein khua kan rak sa i Bawipa nih a kan zaangfah i kan nung kan dam kan him i nihin ni ah nan sin kan rak phak khawhnak te zong hi a si. Mi tampi bau khawh a si. Hika ka rak phak tikah hin a ka hringtu ka pa a rak bau cang. A rak ka dawt tuk i ka dawt tuk ve mi ka u bawi a bau cang. Kha mi tampi hmenh khi bau khawh rak si. Cu zawtnak kha zawtnak kan rak theih. Ka ṭa le hi an bau ti rua lai ti hmenh khin nifatin hi thawng ka rak ngai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a ka zaangfah tuk i nihin ni ah nungdam tein ṭhawng takin ka hmuh hna. Bawipa min ka thangṭhat tuk. Nu le hnan an thlacamnak a hmual a rak um khawh ning, a rak kan ṭhawnter ning, mah hi Bawipa dawtnak hi a rak si. Khrih chung i kan nunnak nih a rak kan ṭhawnternak kha rak si. Cu cu dawtnak cu, cu nunnak cu, cu ṭhawnnak cu khoika in dah a rak chuah? Thlarau he hawikomnak nan ngei maw tinak chung khan a rak chuak. Nifatin te kan nunnak ah Thiang Thlarau he hawikomnak kan ngeihnak thawngin cu nunnak thar cu ṭhawnnak cu dawtnak cu cu hnangamnak cu a rak chuakmi kha si. Cu ruangah Thiang Thlarau he hawikomhnak ngeih lo in cun Thiang Thlarau he nifa hawikomhnak ngeih lo in cun hihi hi vawlei ah hmuh khawh a si lo. Paul nih fiang tein a kan cawnpiak. Cu ruangah nifa kan nunnak ah ahodah kan hawikom ṭha bik ah kan i chiah? Hodah kan hawikom ṭha bik ah kan i chiah? Thil pakhat khat kan ton tikah hodah kan sawm hmasa bik? Kha zawn ah khan Thiang Thlarau he hawikomnak kan ngei le ngei lo kha i check khawh a si lai. Tahchunhnak ah accident kan tong. Zeitindah nan auh? Not roof kha. Emergency call men nan tuah hmasa bik. Na khuk na bili dah Thiang Thlarau sinah bawmh na hal. Kha khan na theih lai. Thiang Thlarau he hawikomnak na ngei la ngei lo. Na fapa lak hruak pin a zaw i na lungre a thei tuk. Na khuk na bili ma Bawipa sinah bawmh na hal. Sibawi sinah dah bawmh na hal hmasa. Aho dah na fuh hmasa bik timi ah khan Thiang Thlarau he hawikomnak na ngeih la ngei lo cu na rak i check khawh lai. Camebuai na phi hnik, na lungre thei tuk, rian na sok hnik, na lungre thei tuk. Kha khan ho dah na fuh hmasa bik? Na khuk na bili maw thla na cam i Bawipa na fuh? Asiloah keimah nak i caah thiam deuh timi dah na fuh hna? Kha bantukin na kal hmasa bik hmun zoh in khan nifatin na nunnak ah nun check khawh a si. Thiang Thlarau he hawikomnak ka ngei maw? Bawipa hi pakhatnak ah ka chia maw ti kha nun i check khawh a si. Harsatnak kan tong. Harsatnak nganpi chungah kan um. Kha lio ah kan fuh hmasa bikmi, kan kun hmasanak bik hmun kha ahodah a si timi nih khan Thiang Thlarau he hawikomhnak kan ngeih le ngeih lo caah an theihter lai. Na ngeih rih lo a si ahcun cu chung zong ahcun Bawipa ka lupi ve ko tiah amah Thiang Thlarau lila kha sawm in cu hawikomhnak ahcun luh ṭi ding ah khan nihin hi caan ṭha bik a si ti zong kha a thar in sawm ka duh hna. Cuti Thiang Thlarau he hawikomhnak kan ngeih hnu ahcun pakhat le pakhat i dawt i i zaangfah khawh a si cang. Pakhat le pakhat i dawt i i zaangfah khawh a si cang. Bawipa nih zeitluk in dah a ka dawt ti kha fiang chin lengmang i kan hngalh hnu cun Bawipa nih zeitluk in dah a ka zaangfah timi kha fiang chin lengmang i ka hngalh hnu cun aho paoh kha ka dawt khawh cang hna, kan dawt khawh cang hna. Aho paoh kha ka zaangfah khawh cang hna, kan zaangfah khawh cang hna. Cu nun ah cun Bawipa nih a kan hruai. Cu pinah kan fial duhmi hna cu hihi a si a ti. Lungthin ah i khat u, pakhat le pakhat i daw, lungrual tein um u law, kaa lawmhnak hi tlinter u. Pakhat le pakhat i entai le mah pumpak ṭhat kawlnak kha nan lakah um hlah seh. Toidornak lungthin tu kha ngei cio u law, midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah vai i ruat hlah u. Cun midang duhning kha hmuhthiam i zuam u law nanmah duhning lawng kha ruat hlah u, nan lungput cu Khrih nih a ngeihmi lungput kha si seh a ti. Khrih nih a ngeihmi lungput cu kan ngakchia te cawnpiakmi kan si, kan hngalhmi kha si. Hi Khrih nih a ngeihmi lungput ngeih ve nak ding ah hin cun lamdang kha rak um lo. Khrih chung i kan nunnak, Thiang Thlarau he kan i hawikomhnak chung i a chuakmi ṭhawnnak le thazaang nih kalpi ding kha a rak si. Cuti kan tuah tikah chungkhar in siseh, hawi dang he siseh, rian ah siseh, kan i pehtlaih ding cangah rian kan ṭuanṭinak ah, thazaang kan chuahnak ah, hawikom kan sernak ah, bu he rian kan ṭuannak ah mi dangdang he bu dangdang he mirang bu he va si ah, ngakchia bu he va si ah, upa bu he va si ah kan nunṭinak ah hin nifatin te nun kha kan cawng ṭi hna lai i nifatin te khan cawn awk kha kan i hmuh hna lai i cu chung cun thil thar kha kan cawng ṭi hna lai i Khrih chung i kan nunnak nih hin ṭhawnnak a kan pek lai. A dawtnak nih hin hnangamnak kan pek lai. Thiang Thlarau he kan i hawikomhnak thawngin hi nunnak thar chungah hin kan nun lai caah thaizing ah zei kan ton lai hngal hna hmanh si law zeitindah kan ton lai timi kha fiang te hngalh buin thaizing hi kal khawh a si. Thaizing cu chim lo zanlei ah zei kan ton lai kan thei lo cu mu. Thaizing ah zei kan ton lai kan hngal lo. Sihmanhsehlaw zumtu a simi nih thaizing ah zeitindah kan ton lai ti cu kan hngalh. Bawipa he kan tong ṭi lai. A fawi ah a har ah a ṭhat ah ṭhat lo Bawipa he kan ton ṭi lai caah thaizing kha kan ṭih ti lo. Mino hna, nan nupi le hmailei nan i thim laimi nan nupi le nan pasal le kongah aho nan nan i thei lo. Zeitin timi kha nan hngal kho lo. Aho ti nan hngal kho lo na zeitin Bawipa he a si lai timi kha fiang te nan hngal caah hnangam tein um ko u. Bawipa nih thluachuah in pe hna selaw. Bawipa dawtnak a theimi, Bawipa a ṭihzah upatmi. Nangmah aan ṭihzah aan upat i aan dawmi hawikom ṭha, nupi ṭha, pasal ṭha zong in pe ko hna seh. Cu bantukin kan innchungkhar cio zong ah hin kan dihlak te hin Bawipa dawtnak thei bu tein, Bawipa ṭihzah upat buin, cu ṭihzah upatnak, Bawipa dawtnak kan hngalhnak chung i a luangmi pakhat le pakhat ṭih ṭihzah i upatnak in pakhat le pakhat i dawtnak chungah nunnak thar ah hin ṭhawng chinchin in fek chinchin in kar hlang ṭi ko hna u si tiah ka bia ka vun donghter i tampi ka lawm. Kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thlaw kan chuah piak hram ko seh.